Jenna and Miguel Rivera, Clay and Justin Ingco, Edmund Elecer and Erickson Ramos, Elisa Datu, Fatima Judith Creso, Mark Jenner and Jeremy Pajakrit, Michelle Ann Pajarit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Aleisa Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Mercy and Lito David, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Boyet Resin and Roderick David, Jason and Hazar Hua, Andre Maninag, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Michelle Norin Paule, Dennis Kayanan, Narding and Teresing Bautista, Christopher and Rosalyn Bautista, Antonio TJ Castro, Jomark Aberde, Randolph Latorre, Richard Bitug Abner, and Jane Gosum, Clarice ID, Maybelline, Erica RV, Jonalyn, Mark Jessel, Clarita, Ann Marjorie, Estelita, Reynel and Marie David, Jeff and Rosan Ginto, Sahagun and David family. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Esrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Silo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pacatcatin, Gabriel Ragones, Eda Beleti, Rita Chongco, Victor Manabat, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Anthony Gosum, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo David, Jotan Tengco, John John Jaime, Clarice David, Marsing Lagman, Jane Cabrata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jaime Sapalicio, Miko Sitcharing, Leonardo Desetti III Sitcharing, Rafael David, Luz Biminda Basco, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heather Inco, Renz Erlan, Martin, Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luz Biminda Basco, Jenny Santos, Greta Silvestre, Angelito Miguel, Sean Carlo Bautista, Anthony Camacho, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Tiburcio and Anastasia Magsino, Rosel de Jesus, Lucina Taruk, Lady Lynn Flores, Kumiko Daniel Sigua, Tet Nagrampa David, Lapid, Arnel Mercado. Para king kapayapan ring kaladua da di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Albertini, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan. Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Renita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Arlon, Delfin, Caleb, Lorenzo, Jel, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagro, Angelita, Celerina, Josefina, Ralio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbelina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Christopher, Brole, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Elfreda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Carlos, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Francisco Senior, Raquel, Conrado, Raimundo, Maxima, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Jerry, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genario, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Anthony, Joseph, Rita, Manuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Catalina, Pascual, Ricardo, Remio, Inco, Victor, Victoria, Pablo, Juanito, Severino, Josefa, Eustaquia, Juan Domingo, Tarcisio, Euloio, Macario, Emerenciana, Nilda, Tayag, Felicidad, Eduardo, Delfin, Maria, Carlos, Beatriz, Linda, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquedes, Belen, Benicio, Corazon, Lito, Pablo, David, Jacob, Matthew, Alfonso, Margarita, Rosel, Abelardo, Rex, Ice, Alberto, Julia, Natividad, Pablo, Josefina, Julio, Kalakian, Marita Mañalak, Reynaldo, Rosalyn, Ricardo, Raquel, Jose, Vicky, Oliva, Roy, Elvi, Agustina, Eladio, Julia, Oswaldo, Ben, Kevin, Norma, Pedro, Remio, Juanita, Luciano Senior, Luciano Junior, Miguel Gasa, Joel, Alodia, Angel, Orlina, Ariston, Ramon Soriano, at kareng sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan tayu pu ngeni ing kafiesta na ning luklukan nang San Pedro. Papawagan na pu ning luklukan nang San Pedro ing upayang pigkatiwala na ning Dios kaya. Anya kaniti pung banal a misa, panalangin tala ring sablang ating upaya kekatamu king kasalpantayanan, ing Santo Papa, deng Obispo, at ding sablang pari. Malugud tamu pung idaun karela ing katapatan tamu, pamanyuyu tamu, anting lalarawan na ning Ginu tang Jesucristo mismu para kekatamu ngan. Tahimik tala pu saguling panalangin deng obispo at pari, mumunan dili ing Santo Papa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupayang tutu, telakad me ing kekang nuan a Iglesia king babo ning pamipasyag ning kasalpantayanan nang Pedro. Alang nanuman sanang makasagsag o makapaina king pamisanmetung mu king lugud at kasalpantayanan at ning kekang balayan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Antimong metung a makatuang talapangasiwa, aku mismu ausan ku lang kapanamdaman ding makatuang talapangasiwa ning Iglesia busal yu. Metung kung mekasaksi king pamailasan nang Kristo, at metung kung mirakayanan king ligayang mipakilala king paintungul. Ausan da ko kapanamdaman, pastulan ye ing kawan a binye ning Dios kekayu. Lingapan ye kusang lub, antimo ing buri ning Dios, at e anting mapipilit mu. Daptan yu ing obra yu, e anting mistulang panakitan. Nune uli ning kapagnasan yung tune makasuyu, e kayu paginu karing mibili king lalam yung kalingapan. Nune sukat kong maging pialimbawanan ning kawan. At potang palto ne ing pamuntuk a pastul, tanggapan ye itang maligayang korona at kapilanman e mapupus a linang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ulitan taya pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, e ku mangailangan king nanuman. King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makasno danuman karin na ku daralan, pagkalubanan na kung bayung sikanan. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran agpang king keyang pangaku. Agyang king libis a mapanganib karin ku dumalan. E ku nu manubalang uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud ilang kanakung babie sikanan lub. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan ku king mismung akakit ding kasalang ku. Buntuk ku king laru keya lang lalanyan, tula kung e makanyan-kanyan. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku. At king bale ning Ginu manuknangan ku king kapilan pa man. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king balen ning Cesarea de Felipe, kitang na karing kayang alagad, agpang king sasabian da ring tau, ninu kanu ing Anak ning Tau? Mekibat la, ding aliwa sasabian da king ya kanu i Juan a Maminyag, ding aliwa sasabian da king ya i Elias, at atin naman sasabing ya ing propeta Jeremias, o metung ya karing propeta. O ikayu, nganang kinutang karela, ninu aku? Mekibat ya i Simon Pedro, ika ing Kristu, ing Anak ning Dios a mabie. Nganang Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atyu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo na niting batu italakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impiernu e re sambutan. Ibie ku la keka ring susi ning kayarian na ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Abanggit ku pu nandin, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning luklukan nang San Pedro, the Chair of Peter. Ini pu mangabaldugan, aliwa itang luklukan na yang sasamban tamu, ali pu, ali pu. Ing kabaldugan namu ning luklukan nang San Pedro, wa pin ing upayang pigkalub na ning Dios kaya na manimuna king iglesyang tetag na ning Ginu tang Jesucristo, kang Pedro ne binye, e kang Manalo, e kang Quiboloy, e karing nanuman sektang kai, kang Pedro, ing mumunang diling Papa. Binye ning luklukan kaya, buri nang sabian, ikang manimuna, mitatag king kanakung Santa Iglesia. Isundu me, pakilaban me, pakipate me, e de alupig, e de atomba ning nanuman. At anggang ngeni pu, maygit nang 2,000 banua. 2,000 banua. Anggang ngeni, makatalakad ya ing Santa Iglesia, panimunan deng misundu kang Pedro, ring Santo Papa, angga na pu ngeni kang Pope Francis. Balu yu pu nung miras ko king Roma, metung paninap ku anting metung a parokya, mag-pilgrimage ta karin. Manipun na kayu. Atin pung metung ribultu nang San Pedro karin, king Vatican, ing pekaindu ning dinggang Santa Iglesia, keti king yatu, king Vatican, keta yu pung leleng makanyan, ribultu neng San Pedrong makalukluk. Makalukluk. Kaybat makapatung ya bitis ketang tumpakan na, makakanyan ya i San Pedro. Deng ampung debotos pupunta karin, potang tangalan de, mangadila. At e de ayabut itang imahen, so keta lang bitis tatalan. Talan de bitis. O neng ini reng turista no karakal, reng turistang Hapon, deng turistang Intsik, e da man aintindian, so bala da pampaswerte ita, ilang tatalan la gamat makanyan. Anya pung miras ku karin, Diyos ko, pekasakmal ke itang bitis na, penalain ko reng obispo, reng pari, reng kai, penalain ko pu. At balu yu pu, itang statwa a ita, gawa ya pung bronze, bakal, bronze. At king kakakuskus da reng mialiwang pilgrim, libu-libu, milyon-milyon pilgrim ding memasyal na Roma. Ken mung kakakuskus da ketang bitis, mapupudpud ne itang bitis. Talaga pung akit me, mepinu ne, melati ne, milako ne porma, balamu kanya bakal a mapinung tatalnan da reng pilgrim. Ing upaya na pung San Pedro, maniwala ku, iti ing kabaldugan. Magasgas ka, mapudpud ka, king pamanyuyu mu king Santa Iglesia. E da ka tangalan, ali. Mapudpud ka, magasgas ka, lati ka, gamitan da ka, at okay mu ita para king Ginu tang Jesucristo. Minsan pu i Apung Ambu, magsalita ya kekami, ikaming pari. Diyos ko, ngana, pilatan tamu, ngana, atin na sigurung 500 years a pangapari. Ang Apung Setu, siguru, mig 50, 60 years anniversary ne. Pilan na kekaming mig 25th anniversary, mag 10th year anniversary. So, pilatan tamu, ngana, atin na sigurung maigit dinalan a banuang pangapari. At lalu da ko ngeni, ngana, aliwa ta na itsura ketang anyang menga-ordain tamu. Nang milyari? Mengari ta retang tinapeng pepatipun na ning Ginu, tagan-tagan, pira-pirasu, mugmug a tinape. Makanyan ta na itsura, ngana. Mengapangan ta na, mengadamusak ta na, mengayugse ta na, mengagamit ta na. At ngeni, mugmug ta na mu, tagan-tagan ta na mu. Pero ngana, kalupa na ning kandila, kabang mapupudpud ya, lalu yang lalto megamit ya. Istung e mesisindian ing kandila, ay, ala yang kwenta. Display ya mu. Anggang mangalambut ya, malasu ya. Pero istung sinindian me, babie yang sala, mapupudpud yang lalati yang ditak-ditak. Ita mu man pu keng bie makanyan. Ali mu ikaming pari, ali mu ring mamuntukan na ning Santa Iglesia, ita mu man makanyan. Magigisan ta na karing familia yu. Kakanan da katamu ring kakaluguran tamu. Abusuan da katamu ring aliwang tau. Gagamitan da katamu. Pero neng kai, ing kabaldugan ampong tula na ning bie, atyu karin. E bali, ngana pu nitang metung a poeta, e baling megisan ku't megamit ku, mepudpud ku king bie. Basta't buri nang sabian nita, atin kung kabaldugan at atin kung silbi. Ing Ginu tang Jesucristo, andat manaral ya pu, nung basa ye ing Ebanghelyo, andat mangadi ya, andat pakisabian no ring tau ampo ring kayang alagad, ing gagawan na pu, lulukluk ya. E tatalakad kalupa mi. Munta ya keng talimunduk, lukluk ya keng metung a batu, manaral ya karing tau. Sake yang bangka, lukluk ya keng bangka, magsalita ya karing tau. Munta ya keng sinagoga, pantunan ne ing luklukan, bayu ya manaral, lukluk ya keng luklukan. Kanita pu ing tanda na ning upaya, wa pin ing luklukan. Tanda ne ning neng talaga susuyu ka, e ka tatalakad, e ka sisiklod, lulukluk ka ban magsilbi. Duruku ka, ba kang magsilbi. Ini pu ing kabaldugan na ning luklukan nang Pedro. E ya mu linukluk i Pedro. Talagang megasgas ya, megisan ya, king pamanyuyu king Ginu at king kayang Santa Iglesia. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, ipanalangin ta la ring kapatad tamung mag-birthday, i Jairo Breeze, Bernadette Culala, Miguel Sison, Leonardo Macaspac, Sean Clifford D., Jason Ocampo, Mark Clay Gozum, Annie Soriano, Yuna Claire Yoseco, Ives Ocampo, Iver Ocampo. Para pu king payapa dang pamaglakbe, i Nel ampo i Rina D. Malanta, para king kapasalamatan da ri Roberto at Mila Gozum, para karing kaladua ra ri Amelita Paterno, Kobe Vitug, ampo i Orit Ofstein. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, ding sarili tang intention, ding taung pagsilbian tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kaming kilala karing makatua at makatas kekami, pailalam karing karelang upaya kekami, e mu karela, nune king Ginu ming Jesucristo, na maghari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Harap may fan ka na. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain ning kekang banal a balayan, kapamilatan nang San Pedro bilang kekaming pastol, papanatilian mu ke sanang tapat king kasalpantayanan a tiru na, at idala na kami king alang angga mung kayarian, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tinatag me ing kekang balayan at ding apostol ilang meging pundasyun at talasaup king pamanatili nang alang kapupusan, anting tanda keti king yatu ning alang angga mung kabanalan, at anting mabie ebanghelyu ban damdaman ding sablang tau. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ami atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu king tauling panalangin, pakipanalangin tala pu ing Santo Papa, ing kayang intensyon, deng kang obispo, lalung-lalu na pu ing obispo tamu, at deng kang pari, lalung-lalu na pu ing malukayung kura paroko. Para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. San Pedro, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.